Wandzani watukufu wenyi udunga i Comores Actualité, Comores Média, bangazo la Comores, assalamu alaikum. Epvenge, e Comores Actualité ka wadjibu hoka ritsahe mwananyasi Samir El Hadi ili rihadisi mbapvi, haule na uradjia ukana, baada nde jugement ikao he hantsi mhuu wa daula mzamani Shibani, Amasmani, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yakao mwatsi dari, ngapvo hari zindji zizunguliyawo ya ukana, baadhwi yaho maraya wa Ndzuwani waonesa uka wadhulumiwa, epvenge ika wadjibu husi tsaha e mwananyasi Samir, raya, mengoni mwe maraya wa Komori, yaonese ze rai zahe. Samir, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, watukufu ikao nyi unidunga mweze réseaux sociaux. Ngamdjoka ya, kapvatsi wandru wayengwao, mimi zinu djamzana mbwa Komori, kapvatsi mndru yengwa, hata kapvatsi ndrongo za kutuzi, kapvatsi hata. Kapvatsi wandru wayengwao, kapvatsi ndrongo za kutuzi. Kapvatsi. Kamtsutsaha. Ngamfikiri ukaya isho sharia. Na pvanu wa Komori, ya mangwa uhamwaruku. Pvanu adabu mbali, matsoandzi mbali. Emndru ya dhukuru mahakama, kaka tsutsaha yaone intervention, hau yaone hata mndru amdjiliye. Mnyezi Mungu yo udjo upiha hantsi. Yapvo kedja kaubidi juzi yambe e mahakama yala ngao mayi. Kedja lazimu ya affronter. Hauka kabla ya lazimu, wandru wanu warumu naonaye, wala wana wa Komori wasoma. Halafu tsena mi ntsi mdjeni wa hezi ya pvira. Mana ezi ya pvira iyo, ido dhukuru ya uka, ngandzao ngera tsahe wadjeni, wadje, wadori hukumlia. Hapvo wahisi ka walo pvala ngo wayi. Wahisi ka walo pvala ngo wayi. Ina ndo waka wamba. Sha ha masikitifu, yo fikira mbi, hauka mdzadze hangu wawe mwana, yaze mwana wenda yasoma. Opvondze, waho wakero, waho watru wateswanga. Tsidja. Ifikira iyo, tsika uliona uka, be semra kandze nda tsahe wandru, wadjado kamwe ze amri zahahe, waruma ufaume. Sha Mwenyezi Mungu kadja mkusudia. Hauka pvanu, nuhamba ukaya kapvatsi mndru djoshinda ise Mungu. Wane problème yadjiri, ndo uka pvanu si maisilamu munafiki. Si wa Komori. Si wa Komori. Amdjelezo ndro yake makini. Hako wa Komori, wanika Abdallah Mohamed Sambi, o uraisi unu, en tant que lui, c'est pas un politicien, lui, c'est pas, sha hakaunikiwa yo, hesho harafa sha dini. Sha, ngapvo wandru wakahumdunga ho ujinga, wamdungu he sura yahe, wamdungu yaka kiyeba, sha ngapvo sira ka udunga yaka inamna dini yakaweleziwa, mndru akaulatsi neze ahadi zakaurengwa, zikaula mwa mndru hama mndru asandja mbepvoni. Hatafsiri eni zimhundrao ngodjibiwa. Hatafsiri ya ukaya, kadjakana are hamwe makalima ya hezi yapvo. Yapvo izo rikana garantie ka ngodjo ze exécuter. Ça n'engage que Abdallah Mohamed Sambi, c'est pas Samir. Il a pris des engagements hamwa Mwenyezi Mungu ka ngodjo zistehi. Eza handani hamba. Ele lo ezi mhundrao ngawe mrindi. Tu m'écoutes un peu. Rai wadjo sa. Tu m'écoutes un peu. Yeye, waye, hamba, je suis mal servi, hakubali kwa wahe wa mrotso. Eke trahi. Eka mnasandjuwa wanu, ngwa mwezi. Mana pvo yo enquête yasaifanya, wafanya hindri, arenge acte. Mana pvala hadhukuru yo ka ngodjo ka président gendarme. Hende tsena kadja détailler baadhwi ya hamwe gouvernement, wedzi na tso wedzi, sha hamba wontsi pia. Izo même panier. Sha si wandru ulo na mbakili, kadja wasaisisse, Kadjarenga akti, kadjawafunga, kadjawahukumu. Sha hafungu wala wandru ikao haka utsaha wafunge. Hama ngapvo madhwamana warumana na Limamu Hasani, warengwa watrwa shimani. Wende watriwa prison. Hawatria, hawataabisha, hawadhiki, watrwa prison. Hadja leo ngulipvwa. Djamba leo ngulipvwa, ena mndru ngudjo tuma isho yavuna. Ngandzo mwanadamu, pvanu o muhimu wa Komori hindri. C'est pas que mndru ya, mana pvanu mi uredjea mo wingu mimi. Hauka pvanu mwanadamu ngudjo ndumanya, ngudjo niuwa, undrende nayi. Sha ka Mwenyezi Mungu ngudjo yahwenese, yauka ye ndo ulo na ezi, ye ndo ulo na utukufu. Hauka mwendza makri Mwenyezi Mungu. Pour moi. Mndru nakane ankili hata, mndru nakane faswaha, mndru nakane maelezo. Sha taratibu. Na pvala wewe mwandzo ufanya utrie Mwenyezi Mungu utrie mrabani, utrie mavwara, utrie maksi, ubwadaze, kali pvanu ngo ubwadazizo ya humba. Lazima, ka Mwenyezi Mungu muremweze kasumba zahe, mndru atsirihe mndru. Pvanu kadjamba ndje pvanu, mndru yadja no lapviza mndru président. Sha za pvira pvanu zinu actes za misomo. Yaani inu dia. Inu misomo risomao, ya ukana, mwanadamu kadja ngazidja na Mwenyezi Mungu, nado stehi makalima, yambiyao e peuple, itsuka yontsi ra wanu walo pvanu, rwadjao, rwadjoka hudja, sha wasale wastehi. E mana, ze kasumba za Mwenyezi Mungu, kangaziremao, wontsi mwanadamu. Hauka ngudjo hudhumanya no bwangi, ka Mwenyezi Mungu katsutsaha pvala hudhumania, ufe wewe. Oui. Mwanama Samir, wonesa ha undro yapvo ya ukana, e mhuu wahe daula, zinu hazamba, zamba djau djau, hadja leo, ngurumiwasho. Amwandzo ndedje dingoni mbapvi nihonese ukana, o makadre wahuu wahe lesiwa mdji djengo la Ndzuani, o wendji ngwao la djoli, hama inu dia kutsu amini hau ngozi amini. Mimi ngamwambo ukaya, uyo nde namna wo uhembeao. Ngapvo procédure za tata za coup d'État. Za confirmewa. Za ndo handza zifanyishiha mwe ntsi inu. Wanu ngo à jour. Wanu ngo ma conscient. Pvanu Alimamu Hassani, woyi hata mtewa ndrongo zindji. Mais c'est pas moi, ça c'est pas mon domaine. Ndrongo za tata za coup d'État. Izo enquête, zenda za mahakama. Izo enquête, zo pvo dju. Mais c'est pas moi. Halafu wa Komori, wazoweya. Wazoweya wona irumbi. Sheshe irumbi shahao sha unafiki. Kapvwana irumbi ya trahi Mwenyezi Mungu, ya trahi na umma wa kamili. Kapvwana irumbi. Ekimanga, wo urenga, we exécuter. Soit, emndru yo utolwa. Soit, yo ulipvwe ze hukuma za lazima. Hauka pvanu nanikane mna affaire wa hangu na mi nawe. Kuma mwanadamu ndjuka hushinda, yende ya réparer engagement. Mndru ya djambiya waye na mnilani ha Mwenyezi Mungu, nambiye, wewe, we journaliste, ntsu utore ya pvanu. Nitsashiye discours ya Ahmed Abdallah, au discours ya Ali Swalihi, au discours ya Djangazi ya Dokaya, na mnishita kwa Mwenyezi Mungu kanda mfanye ze ndrongo zinu. So ntsashiya wewe, rangu Ahmed Abdallah, rangu Ali Swalihi. Mwanama Samir, yao makalima kisiasa, yao djo hamba, e mhuu wahe daula ulio, eshila izo yamba 2016, ngonelewa hadisi yamba un jeune en emploi, ngono kutsu hini, kuna uhini, ngone Sama yao. Ndo kana baraka. Ehe, ye leo, e mhuu wahe daula mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Naam. Baada ya maha mine ya shipvaya, kadjatowa roho. Sha hafanya kosa la ukaya wa dahari. Ya, voilà, yo nde mana nuhambiyao. Ye mahakama hukumu ndo. Ye mahakama hukumu ndo. Bo, basi yo, ngo tufanye débat. Sha mkutsu suala. Naam. Basi, yo nakandza namwambiye. Yo nandzo niweleze amba ikote iyo. Wamba kadjatowa roho. Tsidjao? Yo mwandzo djimwande kanga pvatolwa roho. Ndjazamba, ye kufungwa dahari, uwo mndru yatowa roho. Basi apvo ra kutsi mwema shehitswa. Kutsi mwema. Emana pvanu kabla mete crise hamwatsi. Harenge mali za uadilifu za ntsi. Ngizo confirmé. Wa, bo mwana, karadhi ba yo roho zitolwao. Emana mimi la haki yahangu ko mimi ndenikiwa, ngamdjo djihundra nde nahide. Katsi pvale hana hapvo ndjo uwawa. Yapvo ngoliwa dhuluma. Pvanga wa mahiba mali, mwandzo wangu. Dhuluma. Nibuliye, s'il vous plaît, ndrongo yapvo, utsudjola hasara, tsi ni hasara. Naam. Bezo ndrongo, nandzo ni détailler nono. Kaurenge mali za daula. Hurenge yo crime. Hurenge mali, wo udo isha kamna nga mali za yatima, mali za daula, mali za dini, yo crime, yo sawa na crime. Hauka pvala hudhulumu famille za dukazi limbani. Hudhulumu famille ya bidi wanshi ya mwanadamu. Pvanu ngo kadine na mndru ulo duniani hunu kutsuko pasa maiwani. Wewe makila ngezi hangu ni sutenewe. Hena mwanadamu ulo pvanu, amwe tsimu. Heureusement, ngamwona upvondze ngazidjiriyo ngapvandru walao hamwa site za poubelle. Sha, haunda usilamu wahatru. Bo mwana, ngapvandru watabiha. Sha unu kardjalewa sirikali, ndo wandru za tozo, ndo Farantsa. Nibuliye, sha, naam, nibuliye, endelea, endelea. Ba hata manga iho, utsidja udo nishangaza manga, wandru walo manga, hata wamba sekurewa. Utsentsi kapvo mndru ulo manga, yapvo nge mbiye wo uveke. Namrentsi, pvanu ngapvo hata wazungu maskini. Namrentsi ujinga mwindji no ujahiliya. Ngapvo wandru wakozao waisho manga. Pvanu ngapvo wandru wakana tabiya ukaka mndru nde Ulaya. Yapvo mndru nde senu nde rudwe mapesa ho pareni. Hau mweze poubelle. Non, mon frère. Mndru bosse. Mndru fanya hazi. Mndru tabiha. Tu fais comme ça. Mi ngamwambo malungo pvanu ni Wakomori, wahundre na mbama. Hayina wakati mndru arenga mali, wadhulumu umma, yabidi wandru wala wahundre ze faida izo ne ze intérêt izo, yo crime pour moi. Parce que ngo tuko tsungeza ula yafe. Imagine apvaha, wewe ngwena mwana, ngwena mdrumshe, ngwena ulezi, humbale no lopitali, henda mtsu ordonnance, kutsudjuwa mndru kandenda nda mndru. Wewe ngotsungo wona mo huro, ushindo ule badala we yaho. La ilaha illallah. Ola katsudjuwa mndru kazo enda handa kuyenda tsahe. Basi yo na kandzani hande ukaya, nyinyi ngamwona uka uho utsorenga mapesa, bo yo facile mndru renga mali ya daula, ya hibe, ya dhulumu, besha hata mna contact ki. La ilaha illallah. Mndru hata redjea mo usilamu, hata ke mndru wa mabda wa Mohamed Sambi yadjo usilamu ndo nondo. Yadjo dini ndo nondo. Bo mwana, pvanu ze hadisi lindilo mosioni. Pvanu mtsoredjei Sambi dju, Salami hafungwa, mlovi Bobosha hafungwa, Dosari hafungwa, bo mwana, Nurdini Burhani hafungwa, wao pia, wao makadru wa Ndzuani, mon frère, ikao, mon frère, naam. Nambiye, mi tsina udo usite madhwamana Abdallah Mohamed Sambi ya wafunga. Eki hikima ki akili. Nibule mrongo ndrongo. Naam, naam. Ikote iyo, nibule. Hawarenge, hawafungu, watowa prison, ewa sezise wa hindri, harudi hadja ka wano metsena, hawanika dhwamana za daula. Za daula za mali. Wala wandru kwawe ze carrière zahao, kawadjatasi kwadjamini warudi. Eki sharia. Mana yawe ze carrière zahao zimenyeha. No, warudi hawanome. Enda ibahi. Nibuliye. Enda ibahi. Nibuliye, mutsamuga mnu. Naam. Nibuliye, nibuliye nidji. Yawe mswamba kada ibahi, au tsina ibahi. Samba mwena hija hangu, kaidjabidi mndru yafanye acte hama nizo. Kadhwamana zo, wadau izo mimi ndrongo wao. Kaidja lazimu. Wamenyeze kale zao, warudiwa ni kwa dhwamana za ntsi. Ngamkubali. Zifutiwa. Hama waziri Houmed Msaidié. Dekangi? Kedjabidi uka dhwamana. Ngozi hakikisho, au kama nge mengoni mwa wafungwa. Ngozi hakikisho, kedjabidi uka dhwamana. Baba, mshiliye Kongo, we mashisho yaho. We mashisho yaho. Sha nge ezi ila, kedja hukumu wako kwadja sisise wa maimu, wala djamati numwa, wadhulumishiha. Wafungwa, wadwa tole, e Komori urindi. S'il vous plaît. Bana baba na mama Tsangare wenda fungwa. Hafungwa. Neno djudunga bwana mwafungwa. Sha nga tsi Komori. Ndapvo tsiparishiya Abdou Moto, Prince Said Ibrahim, hasezise Mohamed Taki nyumba. Ni ma journaliste na mnekeze mamambi yapvo, nabi, ezo kweli au ndrabo? Ezo kweli au ndrabo? Kweli. Mke makle. Hasezisewa ilengwa ze nyumba izo. Wakomori wazihurumani. Yo ndio nadzao. Donc, tout ce que vous sezisewa. Ça, c'est pas un jouet. Parce que il dit, la mato cha mwangu ba, kona upitiye. Kona cha mwangu cha pitiye. Halafu wo mwamala unu, amwe dossier ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ngariseziseo juste ndo Wandzuwani basi. Ewa, hudja na suala djema, masha Allah. Pvala ngamhambiyo. Pvala, mtsuamba suala la ukutuzi. Muziso, kadja kalenda Wangazidja, Wakomori Wangazidja, kauma ngenao. Samahani. Risezise wa Sambi. Samahani. Mnyezi Mungu, hamba ngodjo lipva mndru, isho mndru yapatsa. Kana wendjeza nukta. Owaka ufungwa ndo wadjo pva hatru Wangazidja wakati ula. Kama tudini tudana. Kama tudini tudana. Wadjirende wafuma tso. Bahe Mnyezi Mungu ngwali wafuma tso. Kamana utoka sentiment. Kamana kwezi na hunyi. Ani eka ndjalewa nayi inudia. Kudjamba inudia. Warengwa wadjo pva hatru Wangazidja. Wa wafungu. Wa wafungu. Wa watozo shera. Mabwidzi watukufu, mada wa mabwidzi watukufu. Sho Wandzuwani. Leo zidja ziwakaushia. Yo ndo wakaurumwa kati. Leo zidja ziwakaushia. Ibuliye, no, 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 tsidjo tsa nukta na tsidjo yangala. Pvanu mi kaza no wa ukutuzi. Sha tsamba Mnyezi Mungu mtukufu. Hena mndru ngodjo patsa isho yavuna na Mnyezi Mungu kana udjongeza. Pourquoi makaurema Ngazidja bahe mwafunge, leo tulunuidja pvatsike pvanu wafungwa wu. Melezi pvapvo, basi mdépassé. Mana pvanu ngamwamini kamwe ne swali Mungu. Eze leo na nilo pvanu. Eze seconde nilo pvanu ngamwe ne swali Mnyezi Mungu. Nyinyi mzoweya. Nyi Wangazidja. Mdo heya mo pvotso pvahanu, shewe. Mdo hanga mabwidzi. Kuna osha mndru Mndzuwani ado attaquer mndru responsable Mndzuwani ado amba mwidzi. E complexe iyo ihana Wangazidja wado tozada mwahawo, wadjo mwahawo wado amba wedzi. Ha upeu, ha niyabi. Si udjirenda ma orgueil, si udjirenda na akili si Wangazidja. Sha kuna wona Mndzuwani. Ya Mohamed ya tendze mndru responsable Mndzuwani, ya mpweshewe. Par contre, Wandzuwani, walo ma réseaux sociaux, ngwalibezisa Azali, pour te dire, ngwalibezisa ma camarades. Ngwali pvoshewo. Utukifu, tsi nyangu. Non, non, tsi nyangu, non, non, non. Utengeze. Ah, stop. Wafungwa wendji. Mungu ambaye ngo ne hadi. Ah, endelea, endelea, endelea. Nando couple. Endelea. Baina mabio, mana hama mwana hana. Endelea. Ulati utukifu. Naam. Mndru ngena droit ya djeleza mwendze réseaux sociaux, mais t'as insulté. Babu, ngodjuo manga, mwidzi ya hida, we couvre wa tsanga lo uso. Wo mwidzi. Balo sharia kuzo, balo we mwidzi ndjeni kudeya, ngodjuo ushtaki. Balo ngapvo ma professeur, wetsu wastaarabu, ngapvo wetsu wadjinga, wa waheya. Ngapvo mwidzi, wetsu watukufu. Babo wetsu watukufu. Emana na mena mna yohindi wewe makina. Kaundo ame mdru wa imwidzi, onde maundo abalike mna Au hubiri. Yapvo iyo ndio nakandza nonese ukaya, na reti, et en plus, tso undeza unda Général Salim. Angalie za unda Général Salim. Sambi ya kirene mahakama ya mwana Mndzuwani, ya koza, ya hafa. Ehe, ya tsuhukumu kawaida. Eze kililu ne kote hukumu ndeba na sasa no mwezo. Walaze wane mahakama. Dis-moi, comment tu veux expliquer ça ? Mndru yamba ngo ndo ka responsable, kana kubali. Ya tsushinda wa exécuter wa ndrongo za Isa. Sha zenda hata mweze kililu. Comprendre, si ndaba ni Wakomori, ni wandru ma, kapvadjapvira mila, c'est pas mila. Kapvadjapvira mila. Marahaba mendji mwanama Samir, ze nyakati rakaziziwa, zende na utsindza roho, suala nabidi nihuzise hau risala, ngano wendji dakika ndzima, ili ribaye mahadisi yatru ndasi nawe. Kwezi watukufu ikao, mnidunga meze réseaux sociaux, wandru wadjo kodzi présenter ya meze réseaux sociaux, mndru na mbele yahe, ya tsidondji ya mndru personnalité, yendji ya ngenudi ya za malapvizo, na yo tsi yo Komori watsahao. Kapvatsi kupu ya ude wa, Wakomori wandzo action na zitrendwa. Entsi ile active. Na mi ngamwambo uka e raisi mzamani, na mndru dimbe djembani. Harinika ahadi ndrongo zindji pvanu, baba no Komori wo wafumatso. Surtout ndawe, na mwambiyo, bo journaliste. Ngami clair. Ila tsi lopitali le wa Omar El Marouf. Zila ndrabo, na tsina kuma ndrabo. Hauka zo ndizo mwazi ya mdada ndrabo. Ashe, ila lapitali, kongyo baba. Ayo! Ila ngiyo Ndzuwani, bwana, utudamwe piège. Ila ngiyo Ndzuwani. Bien, utudamwe piège. Ila ngiyo Ndzuwani, baba. Voilà. Katsi Ndzuwani. Voilà, ezi ya baba. Ewa hando. Nibuliye nitimizi, babu wangu watsudjo hudunga shidjinga. Naam. Bahi ngamwambiyo lopitali lo bala. Ila ketsudjiheza, sha yambose wa 2000 zona damu ya towa chômage, damu amba, pvanu wangu wafano wa zibala walipvwa hao mashababi na majeni, si wao na ina asubuhi. E wandzo nende yapvo nde wale mashababi wao pia ngwandjiwa pvo ngwandjo fanya hazi. Ngwalipvwao ne daula inu. Na mndru amba rika, arendo mwende kapvadja Maturiki. Yo ndio mwando hamba Maturiki. Sambi ya ménager Moroni bahi. Tsi pia, Alimamu Azali, hamwe baba hu pia mwa ménager. Fumbuni, Mitsamihuli pia. Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, intervenir. Lopitali tsena pia. Alimama maha 10 na maha 5. Lolo djo para pare tsatsu ne zila fasi zahatru. Tsi katsulima pomme de terre. Katsulima basi. Utsindo kifana na wa huza umwa, wa mozo, unu mozo ni unu Komori. Nabi. Unu mozo ni unu Komori. Nabi ko tayari, nabi ko journaliste na mwema ulo nyo, nabi mba inu hunu, produit tsa inu, ngari produit za mali zao. Katsizidwa. Samir, Sénégal, Sénégal ibasa waha ndjungu. Mais justement, mais justement. Maha 10 ya ezi, ya c'est ça. Katsitsa pare Mwali, tsitsa pare ya mwali mwali. Maha 10 ya hukumba, bila hengo yono positif. Wakati rakaziwa ukubu, yabo, tsirazi. Endelea. Apvo sawa na utsoniponya mbe. Bahi ngamwambiyo, hamwa ramba comparaison. Wodjo mana comparaison par rapport izo lafanya no yafanya. Abdallah Mohamed Sambi, haridjumule galawa. Abdallah Mohamed Sambi, hakahandza djo mwefa ya Moroni. Wamrabu wakaka tsifanya ndrongo wamwambia ngandzo cautionner mapesa wetsi. Alimamu Azali, ngufanya. Mana itabishi wangu wanondzo myenge, ndapvo ko ngufanya. Ema eze mbio za mraisi ndi, Wakomori wahundre ndzia wende. Wakomori wahundre na maesha. Engayo. Ngayo. Tsumba ngayo, na tsena tsitse mwa bibi. Bo mwana. Wendji ngwa ngamia wari mwa djapawa. Bonga, bonga. Woyi waye waye. Ngamia wari mwa djapawa henda manga. Nibule mrongo we, nibule nuheshelezi. Wo udjuwa Azali. Wo udjuwa Azali, kudjaka duniani. Ah, mumdjuwa. Au kudjaka, kudjaka. Ah, mumdjuwa, mumdjuwa. Na hina mwambie quatre vérités. Kapvadjaka ndo kufikiri, ndrongoo za pare. Hena mndru anikwa dhwamana kaufanya. Mdjuwa mba mndru kome mshukuriya, hama madhwamana ntsimu. Lamba mwadjili ya rusi. Ula mwanamme. Haka ushinda maîtriser hena ministre, kadjaka ndo tufanye vyandzao. Mwadjili ya rusi. Idi Arusi. Ezi Azali ni tsaka bwa mbondzi wadjuwa fanye ndrongoo ndjema. Sha, yo nde namna Mwenyezi Mungu hamba ka, eni wandru watsona himda, watsona shukra, wa ule mwabuda. Wa ule mwabuda. Parce que Azali yeme ni tsi yeshi. Kuna una bien ngapvo. Ngapvo changement. Na tsena ngapvo changement. Na pvo kandja shukuriya. Yapvo mi bakhili, mi tsi mwanamme. Marahaba mendji, ngaridjo wonana tsena, insha Allah, handza mfumo Rabbal Alamina, rambe zindji na zindji, watukufu wenyi udunga e Comores Actualité, bangazo la Comores, Comores Média, rika pvadzima ni mwananyasi Samir, haka wonesa e namna ikao nde procès ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Apvenge watukufu pvatsina matalazuzu, ngarikazao kifu pvanu. Mwenyezi Mungu udjure hantsize roho, hozeloni, ridje ridonana, ramba za sa na za sa. Assalamu alaikum. Mwenyezi Mungu udjure hatma, ngwaya toze tabu zila mwensi hatru, na wanadamu tsena wado shukuriya, imana Mwenyezi Mungu amba kakandja mshukuriya yeye. Kandja shukuriya msitolole mwabuda. Salamu alaikum. Marahaba mendji.